Մի՞թէ փակուել են աչքերն այն բարի, որոնք թախիծով մի անեզրական ճամբաների մէջ այս մեծ աշխարհի որոնում էին Բինգյոլի ճամբան։ Մի՞թէ չի զարկում սիրտն այն սիրատենչ, որ ջուր էր խմում սրտից ամէնքի եւ նոր երգի հետ պահում էր իր մէջ վերջին մրմուռը հայոց հին վէրքի։ Մի՞թէ լռել է լեզուն այն ճարտար, որով մեր փառքն էր խօսում վեհօրէն, եւ խօսում էին հանուր մարդկութեան իմաստութիւնն ու սէրը հայերէն։ Մի՞թէ սառել են ոտքերն այն հիմա, որ աշխարհներ են անցել աշխարհում ու քանդակել են հետքեր բիւրեղեայ հայոց պատմութեան քառուղիներում, Սենայի ափին եւ արաբական բորբ անապատի աւազի վրայ։ Եւ մի՞թէ ճակատն այն բիբլիական խոր իմաստութեան կնճիռներով պերճ էլ չի շողալու մեր նոր տէրութեան պարլամենտական ատեանների մէջ։ Մի՞թէ էլ պիտի չիջնի բարձրանայ մաքրութեան տաճար կուրծքն այն կորովի, եւ մի՞թէ աւաղ հող պիտի դառնայ այսքան մեծ զաւակն այս փոքրիկ հողի։ Ինչո՞ւ ես լռում, սիրելի վարպետ, քո ամբողջ կեանքում եղե՞լ էր մի դէպք, որ դու լինէիր այսքան անտարբեր մարդկանց արցունքի ու խօսքի հանդէպ։ Դու բոլոր ահերն ու մահերն անցար ու հողը հասար քո նուիրական, եւ այդ սուրբ հողի ոստանում դարձար մեր հին փառքերի կենդանի վկան։ Ինչպէս հրաշքը դարերից յառնի, դարերից եկար, ապրեցիր մեզ հետ, դու խօսուն գեղարդ, դու շնչող Գառնի, Անիից փրկուած քայլող մոնումենտ։ Շաղ տուիր շռայլ գանձերդ պայծառ, հողմերին պարզած ճակատը քո վէս։ Դու քո մեծ կեանքի մեծ ուղին անցար եւ մեռար կանգնած, եթէ մահ ունես։ Աշնան դեղնավարս հովերն են լալիս, լալիս է աշնան մամուռը կանաչ, ճանապարհ տուէք, Մասիսն է գալիս, ողբալու այս սուրբ Աճունի առաջ։